Balik lagi di komputer update. Di video kali ini saya akan memberikan tutorial cara untuk mengecek keyboard normal atau tidak ya. Di sini yang pertama kita langsung masuk aja ke browser ya. Di sini kita ketik aja yang namanya keyboard test ya. Keyboard test. Dan sini kita pilih aja keyboard test. Lalu kita pilih yang sebelah sini ya. Nah, di sini ada banyak angka ya yang harus kita jajal ya. Kita tinggal jajal aja satu persatu seperti itu. Kalau misalkan tertekan begini, tandanya keyboard kalian error ya. Harusnya dia kayak gini ya, dia berbalik. Kalau misalkan dia konstan begini, tandanya keyboard kalian error ya. Jadi seperti itu cara untuk mengecek kondisi keyboard bagus atau tidak ya. Sekian video tutorial saya, semoga video ini bermanfaat. Terima kasih.